Onda cijela ulica gleda za mnom, ne? Da su guže lijepe, čvrste, okrule. Moj lepa, moja kokice, već uopće ne trebaš ovog doktora. Ne treba? Ne. Hvala ti lepa, ja. Ne, ti bi trebala ići kod psihijatra. Aha, tipična ženska zavista. Ti ljubomorna. pa kaj tebi, lepa, moja kokica, kaj ti si žlabrača, pa kaj tebi, ja tebi mogu biti zavidna, lepa moja, daj reći, kaj je tebi, jako sam se baš tu zadovoljna, evo, sama sa sobom, no, pa na treći kad sam došla bez lista, no malo me noga, boli to je sve, no pa kaj, ja sam si baš jako sam zadovoljna, sam sama sa sobom. Kaj ti izmišljaš, Isusek dragi, ženska nikad nije zadovoljna sama sa sobom, nikad, osim prosim možda gospođa Žuži, Jeline.